Strach, czyli lęk. Wierszyk po śląsku czyta Jochanka. Nie boja się niczego, ni tej całej posłów zgraje. Nie boja się nad ranem, jak wracam do domu, haje. Nie boja się hacharów, co idą z dyskoteki. Nie boja się, że żywot na starość nie ma leki. Nie boja się spowiedzi, choć grzechów mo zacze chopa. Nie boja się lołtania, jak musza sztyjc do klopa. Nie boja się plotkorzy, co ozorami mielą. Nie boja się i tego, że co ni moi dziełom. Nie boja się straszenia tych, co są po zawale. Nie boja się powiedzieć, że Pietra nie mam wcale. Nie boja się podatków, akcyzy ani watu. Nie boja się wojen, może zabraknąć światu. Nie boja się kostuchy, że drzwi, że wroz otworzy. Nie boja się, że ludzie do zgody będą skorzy. Nie boja się, że sprawa ci dzierżą teraz władza. Nie boja się, że z młodych w zolytach nie poradza. Nie boja się, że dziołchy nie zajrzą na mnie wcale. Nie boja się, że padnę przy tańcach w karnawale. Nie boja się tego, że mnie zagłoskać mogą. Nie boja się bandziora, jak teraz bez noc drogą. Nie boja się spotkać dobrobyt wszystkich może. Nie boja się kopruchów, że zjedzą mnie na dworze. Nie boja się, choć hyc jest, a żeś pełno miska szpajzy. Nie boja się ostatni w żywocie swojej rajzy. Nie boja się teściowej, bo tako znije baba. Nie boja się tego, że zjeść mnie przyjdzie żaba. Nie boja się swej ślubnej, kiedy spogląda krzywo. Boja się ino jednego, że mogę stracić smak na piwo.